Diyos maray na aga po mga tugang, matindog po para sa satong novena to our Mother of Perpetual Health. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Brothers and sisters, as children of our Blessed Mother, we are gathered before her miraculous picture to honor her and to pray for all our needs. Unworthy children that we are, let us first of all ask God's mercy and pardon. All merciful Father, you sent your divine Son to redeem us by his death and resurrection and to give us new life. By this you make us your children, to love one another in Christ. How many times in the past we have forgotten the sublime dignity. We have sinned against our brothers and sisters. We have offended you. Merciful Father, forgive us. Repenting sincerely of our sins, we ask your mercy. May we always live as your truly devoted children. Blessed
Novena Prayer. Dear Mother of Perpetual Help, from the cross Jesus gave you to us for our mother. You are the kindness, the most loving of all mothers. Look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in all our needs, especially this one. While you were on earth, dear Mother, you willingly shared in the sufferings of your Son. Strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God, you accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that He who shares the cross of Christ will certainly share His resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others. You always love others so much. Help us to do the same while praying for our own intentions and the intentions of all here present at this novena. We earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the broken-hearted, lighten the burden of the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended Him. Dearest Mother, help us to avoid sin which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen. Prayer for the home. Mother of perpetual help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another in Christ, and love one another as Christ loves His church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish the children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care, we especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility that we may do our part in making our home a haven of peace like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of Perpetual Help, Holy Mary. Pray for us. Holy Virgin conceived without sin. Pray for us. Our Mother of Perpetual Help. Pray for us. We sinners call to you. Loving Mother, help us. That we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men. Loving Mother, help us. That we may be more and more like our divine Lord as you were. Loving Mother, help us. That we may be meek and humble of heart like your Son, Jesus. Loving Mother, help us. That we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin. Loving Mother, help us. That we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance. Loving Mother, help us. That we may be aware of God speaking to us in the events of daily life. Loving Mother, help us.
that we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation, Loving Mother, help us. that we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist, Loving Mother, help us. that we may grow in the love of Christ and neighbor by frequent communion, Loving Mother, help us. that we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit, Loving Mother, help us. that we may strive to be true Christians by our loving concern for others, Loving Mother, help us. that we may proclaim the dignity of work by doing our own work conscientiously, Loving Mother, help us. that we may forgive from our heart those who have wronged us, Loving Mother, help us. that we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others, Loving Mother, help us. that we may work for the just distribution of this world's goods, Loving Mother, help us. that we may share our talents with others for the good of the community, Loving Mother, help us. that we may accept our responsibility in the community in the spirit of genuine service, Loving Mother, help us. that the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Leo, the bishops, and the clergy, Loving Mother, help us. that we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations, Loving Mother, help us. that we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know Him, Loving Mother, help us. that we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements, Loving Mother, help us. that we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father, Loving Mother, help us. that we may die at peace with Christ and our fellow men, Loving Mother, help us. that we may be comforted at the death of our dear ones by our hope in the risen Lord, Loving Mother, help us. to pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. Paul, Holy Mary, help us in our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Please rise.
Thanksgiving Prayer. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all his fullness should dwell, and that through you he should reconcile all things to himself. Grant us the grace to be grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you, we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for Him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of His love, to save us and all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own Mother, to be our Mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may be always do the holy will of God and persevere in His love. To the most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo as inibapang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagantabay kan lakaw kan bilog na kinakban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinakban, an kapalibutan nagsasakit tulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatean mina an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinakban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtugakan bulkan na sinibapang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ka mamumukton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaklan, ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamigbi mo kami. Sangaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, Sara Imperial, Giselle M. Asaytuno, for healing and fast recovery of Evelyn.
Pasasalamat dulot ni Attorney Donna Grace Jimenez and family for the gift of life and birthday blessing of Muriel Desunia, dulot ni Celestina Magdamit. Special na kahagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Special na kahagadan dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family for healing and fast recovery of Mama Nelly, dulot ni Mr. and Mrs. Wilmore L. Salazar and family to pass the civil engineering exam of John Ken Balucio, dulot kan Balderrama family for continuous healing of Savi Marie Magdaraog, dulot ni Madonna Magdaraog for healing and fast recovery of Oscar Abrahan Imperial, dulot kan Imperial and D family to pass the exam of Margie M. Olaires on Leia Board Exam 2025, dulot kan Olaires family to pass the Technical Intern Training Evaluation Examination, dulot ni Novi Cervantes Nuez to pass the licensure examination for agriculturist, dulot ni Charmaine J. Pontuya to pass the licensure examination for agriculturist, dulot ni Julie Ann C. Bakurin, safe delivery of Mariela Glessy Echalas and the baby, dulot Cancelario and Echalas family. Para sa kapayngaloan kan mga minasunod na kalag, Justin Raymond, dulot kan Sanyosa family, Eduardo, dulot kan Mendoza family, Jose, dulot ni Nilfali, All Souls in Purgatory, dulot ni Tita Imperial and family, Froilan, dulot kan Asopardo Cantara family, George, dulot kan Daughters of St. Jude, Liliosa, dulot kan Repata Palingayan family, Anacleto, All Souls in Purgatory, dulot kan Labanda family, Edibert Jojo, dulot kan Yantos family, Manuel, dulot ni Libertad Habal Toledo, Damiana Nicolas, dulot ni Herminia A. Ramirez and family. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awito ng awit sa pagpuon. Santa Misa, paragos na pag-retreat, kasutuyang mga kapadean daman sa Cavite. Sa ngarang kanama, sinaki, singkan Espiritu Santo. Amen. Grasa sing katonino nga ni Kristo, kagurang nanta, pagkamot kan Dios, sing pagisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako, tans tumakasalan, tangani magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibig sa kaguranan ng Diyos. Mayrak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, sin pagkapatawadan sa to makasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
kita. Kagurangdan, sa muyang Diyos, namimibi kami, itugot mo sa samo na danay na magugma sa imong kaambodan. Taan kaugmahan, daing katapusan, asin pano, kung padagos kaming maglingkod, sa kagmukna kang gabos na karahayan. Huli kay Yesu Cristo, kagurangdan niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay, asin nagahade, kasaro, kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa ikaduwang libro ni mga Makabeyo. May 7 magturugang na pinadakop kan hade kaibaan sa indang ina, dangan pinasakitan sinda, pinagampag asin pigpakulugan, tanganing mapirit na magkakanin karning oreg, na bawal kan tugo ning Diyos. Nakakadagka asin maninigong pagrumdumon ang gawi kaidtong ina, minsan nahihiling kan sa iyang mga mata, an pagkagadan nin sa iyang 7 aki sa laog nin saro sanang aldaw, da inagluya an sa iyang buot, huli kan sa iyang pagsarig sa kagurangnan. Napano siya nin sarong mabansay na espiritu na nagtao sa iyang puso na sa babae, nin isog din buot na sa lalaki. Asin sinadul niya ang lambang saro kan sa iyang mga aki sa tataramon nin sa indang mga kag-anak. Daiko aram kung paano kamong nagkaigwanin buhay sa laog nin sa kuyang tulak. Bakong ako ang nagtao sa indonin buhay asin hinangos. Bako man na ako ang nagpamugtak kan mga kabtang na nakakahaman kan sa indong pagkatawo. An kaglalang kan kinaban, na iyo ang naghahaman kan kapinonanin tawo, asin naghimo kan mga ginikanan nin gabos na bagay. Siya, sa iyang pagkaherak, an matao giraray sa indonin buhay asin hinangos. Huli ta napahamak kamo dahil kan sa iyang kabutan. Si Antioco, naghuna na pinagmuda asin pinag-uulog-ulog siya, ninhuli tabuhay pa itong aking kangudhi, anhadi nakihoron sa iya. Bako sanang sa tataramon, kundi kaiba ang mga panuga asin pagsumpa. Nagigibuhon siyang mayaman asin maugma, kun talikdan niya ang mga gawi kan sa iyang kamagurangan, na paghihilingon siyang katuod kan hadi, asin tatawan siya nin halangkaw na katungdan. Kanda siya dinangog kan aki, an hadi nagsabi sa ina asin sinadol na hatulan an aki, tanganing makaligtas. Pagkatapos din halawig na pakihoron, an ina nagsagin na mahatol sa iyang aki. Alagad sa pag-ulog-ulog sa hadi, nagrani siya sa aki, asin sinabihan sa sadiri nindang tataramon. Aki ko, mahera ka sako, dinarata ka sa laog, kan sakong tulak nin 9 na bulan, inataman sa laog nin 3 taon, asin pinadakula taka, patin kinayahan sagkod sa panahon na ini, nin sa imong pagkabuhay. Nakikimaherak ako sa imo, aki. Tingkalaga ang langit asin ang daga, asin hilinga ang gabos na yaon dyan. Midbida na ang Diyos ginibo iyan gabos hale sa daitibaad. Siring man kaiyan ang paglalang sa tawo. Dai ka matakot sa paragada na ini, kundi ipahiling mo na siring ka man sa imong mga tugang. Ako ang kagadanan, tanganing sa panahonin pagkaherak, ibalik kagiraray sako, kaibaan sa imong mga tugang. Mantang nagtataram pa siya,
An aki nagsabi, ano pa ang hinahalat nindo? Dai ko susunodon ang pagbuot kan hade. Ang susunodon ko iyo ang pagbuot kan tugon na itinao sa samuyang kamagurangan huli ki Moises. Alagad kamo na nagpadusa nin manlain-lain na kasakitan sa mga taga-Israel. Dai kamo makakadulag sa mga kamot ning Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagsirang kan sa imong kamurawayan, kagurangnan, mapapano ako nin kaugmahan. Pagsira kan sa imong kamurawayan kagurangnan, mapapano ako nin kaugmahan. Hinanyugon mo kagurangnan ang katanosan, hematea ang sakong pag-agrangay, danguga ang sakong pamibi, nagikan sa nguso na dainin daya. Pagsira kan sa imong kamurawayan kagurangnan, mapapano ako nin kaugmahan. Danay akong naglakaw sa imong mga dalan, daing pag-alang-alang ang sakuyang mga lakad. Maapod ako sa imo, asin hihemateon mo ako. O Diyos, lilingya ako, hinanyuga ang itataram ko. Pagsira kan sa imong kamurawayan kagurangnan, mapapano ako nin kaugmahan. Tagua ako sa lindong nin sa imong pakpak, dahil sa katanosan mahihiling ko ang sa imong lalawkon, asin sa pagmata ko mapapano ako kan liwanag nin sa imong kamurawayan. Pagsira kan sa imong kamurawayan kagurangnan, mapapano ako nin kaugmahan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Mantang naghihimati ang mga tao, si Jesus nag-usipo din sarong parabola. Harani na sinda sa Jerusalem, kaya naguhunan mga tao na madali nang ihayag ang kaharian ng Diyos. Ini ang sinabi ni Jesus, sarong lalaki nagikan sa nobleng pamilya, nagbaklay sa harayong runa, tanganing gibuhon na hadi, dangan pagkatapos mabalik. Inapod ang 10 surugoon, asin labang saro, tinawanin 11 na bulawan o 11 na bulawan. Dangan tinugon, ipag-negosyo nindo ini, sagkod na ako magbalik sa iyang mga kaymanwa na nauungi sa iya. Pinasundan siya nin mga sugo na nagsabi, habo kaming maghadi ka sa mo. Habo kaming maghadi sa mo ang tawong ini. Ginibo man girare siyang hadi. Dangan nagbalik. Ipinapod ang mga surugoon na tinawan niya nin kwarta, tanganing maaraman kung guraano ang tubo na nakuha kananlap nin dambang saro. An enot nagsabi, kagurangnanan sa imong kwarta, nagtubo nin 10 pa. Sinimbag, maray, surugoon na maimbod. Ulitay ka maimbod sa dikit, magkakaigwa kanin kapangyarihan sa 10 banwa. Anay kadawan, nagdolo kasi nagsabi kagurangnan sa imong kwarta, nagtubo nin 5. Ini sinimbag, itataw ko sa imong pamamahala 5 banwaan. Anay katulo, nag-abot kasi nagsabi kagurangnan, uyan sa imong 11.
pinatos ko asin tinago. Natakot ako asin natakot ako sa imo, hulita ika maisip, hinahagad mo anday mo man itinago o itinao, asin inaani mo anday mo man isinabuag. Nagsimbag, hali sa imo mong ngoso, hinuhukaman ta ka, surugoon na daing pakinabang, ara mo na ako makuri, na hinagad ko, anday ko itinao, asin inaani ko, anday ko isinabuag. Kuta na pinag-deposito mo sa bangko, an sa kong kwarta, tanganing sa sakong pagbalik, igawa ako makuko ang patubo. Dangan nagsabi sa mga yaon duman, kuha sa iya ang kwarta, asin itao nindo sa igwang sampulo. Nagsimbag sinda, kagurag na igwa na siyang 10 onsa. Nagsimbag siya, sinasabihan ko kamo, anigwa tatawan pa, alagad andai hahalian, sagkod kanyaon sa iya. Ansa ko mga kaiwal na habong mag-ako sa ko bilang hadi, darhanin do digdi, asin gadanon sa tubang ko. Pagkasabi kay ni, si Jesus, nag-enot, patukad, pasiring sa Jerusalem. Maray na bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Kiraray ang mga babasahon, nagpapagirongdom sa to, kan sa tuyang pilgrimage o paglakbay digdi sa daga na iba kitang padudumanan, may destinasyon na iyo ang pagkikisumaro sa kahadian ng Diyos. Kaya siring kasudma, so first reading, nahali sa libro kang mga Makabeyo. Ini pong libro kang Makadeo was written between the Old and the New Testament times. Kaya, so mga Hudiyong unyan, scattered all over the world, nahihiling tang iba-iba nilang sekta, different branches or denominations, as in, huli sa mga experience ninda sa kamot kan mga nag-conquer o nagsalakay kan Israel, nyaon nan sa indang pagpailing kan pagkamot sa tugon, pagsunod sa kagurangnan. So ining mga nabanggit na characters, pinaka-famous digdi si Judas, no? Judas Macabeo. Pero sarong pamilya ini, no? Sarong clan. As in, sinta so nag-oppose kang itong leader, kang mga Grego, ni si Antiochus, Greek po ini, iyon ang nagsalakay kang Israel. And they were asked to go away from their tradition, no? So, circumcision, pigpahali, so mga iba-ibang feast na pig-observe ninda, malay itong pagkakankan pork o karne kang urig, which is abominable sa mga Hudiyo. So, ngunyan pong panahon, sa pag-aaral ko man kaning comparative religion, sa Estados Unidos, Britain, siniwa pang lugar sa Europa, may pigaapod sindang Orthodox or conservative Jews or Judaism. As in, iyon iso nag-ugat digdi sa libro kang Makabeo, because there was a time when itong mga Grego na mga nag-invade, karon nagluya na sinda, kaya nagbalik iraray sa power kay ning Maccabeans, o sa ngunyan, pig-apod ng
Hasmoneans. Yun ay so, according to Monsignor de los Santos, sinda na so, karon nagpadagos kang tradisyon kang Jews, especially manungod sa pag-observe kang mga pagkaini, mga rituals o itong customary ninda. Sa pagbasa, nadagog tayo itong kwento kang 7 magturugang, tapos baalo na so ina, and all the pag-desecrate, pag-persecute, pag-torture, ginibos sa inda. Kaya, nailing ta ang dakulang marubdog na pagmamahal, no? Sa tugon, kaining ngunyan, ano ang important sa kaini sa tuyang Christianity? Kung digsinda daging maimbod sa law ni Moses, kita man bagapig sa sadulman, ayo man ang gibuhon. Kung si Jesus, better, greater than Moses, itong mga para hayag sa to ng mga dapat tubudon, akoon, intindihon, iyo man po ang pigahagad ni Jesus sa tutuyang. Although simplified na nga ni so mga tugon, no? From 10 commandments hanggang sa ng 2 commandments. It's about love. Alagad, kung day man mangyari ang mga pagsubok sa buhay ta, day man kita magiging serious sa pagtubod. Now, in the time of our life, bilang mga parasunod ni Kristo, nahiling ta na ang kagadanan, ang mga times of difficulties, iyo po ang pagsubok na kita aapot talaga kung nagtutubod kita o dai. And this belief, this faith, iyo po ang mga darasa to na madaog tayo na mga kadipisilo naan, siring na ining pagtios, ining mga pagbalo, duman sa time kang mga Maccabeans, iyo man po ang nangyayari sa to. Maybe, bako man, wala man kitang mga gera, wala man kitang mga kapod kayo di grabing mga invasion, dahil na makita na buhay sa panahon Kastila, panahon kang mga Hapon, Americans. Pero ano ang greatest na challenge sa to? Challenge to keep the truth. Magdani sa katotohanan. Tayo yan ang sarong pormanin evil na iyo po ang natatada mo niyan. Oy, nagdadanay. We twist the truth. So kasinungalingan, iyo ang nagiging truth. And we may do that sa satuyang, maybe ang consciously, sa pagdaya, sa ibang tao. Ikadua, sa tuyang materialism, involve kitang maray sa material progress o physical na mga aspeto ng pag-uswag. Pero nangyayari sa puso ta, nangyayari sa kaluluwa ta, nalilingawan ta. Na yan mismo ang dakulang kagadanan. The physical death leads us to the world of the spirits. Paano ka man makakalaog kung ito man mismong kaluluwa mo, gadan, tayaon gaboso, kasamaan, karumputan, gabos po na mga bagay. Na minsan sa pagkalingaw, deta na nakumpisal, deta na hagad nin kapatawaran. So when we approach sabi nga, the twilight of our life, na nakita sa mga oring aldaw, yun na po so pag-isip. Pero actually, baka man sana sa time na yan kita maisip, because we do not know every day of our life, kung sa aldaw naan, magaganda na kita, tatawago na kita. Dayo bagang usual, naginigibota. Pag-urang na kaya, pag may hilang na,
saka nangya kita matultol, saka nangya kita makumpisal. Nata ito pong mga times na hindi kita nag-iisip, hindi po ito kay riba sa buhay ta. Everything, from the moment na buksan ang isip ta, kang pagiging tao, dumaan na po nagupuon ang paghusga. Dumaan na nagupuon ang pagyakap ta sa kagurangnan o dai. Kaya sa mga aldaw na inibag ang pag-abot kang Sunday of Christ the King, these are all important days na kita nagurop-urop sa buhay ta, sa pagsunod sa kagurangnan, asin sa pag-akot sa iya bilang sa tong kagtubos. Abo, nagaro sa kuya. Pamibig ko mga tugang, tanganin sa kon sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, mimibig kami para sa nandulot na atang sa tubanggan sa imong kamahalan, magtao sa mo kang grasya, nin kaimbodan, sin magkamit kang bunga kan banal na daing banal na buhay na daing kasagporan uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Salamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa nakakaligtas. Danay si minsan sa iyo, nagpasalamat kami sa imo, banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagporan. Kan sa imong kataramo na ginibo mo kan gabos, sinugo mong paraligtas, sin para tubos para sa mo. Nanilaman sa bagsikan Espiritu Santo na mundag sa Birhen, sa pagutob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imo nin banal na banwaan, nagdupasya kan pinapadusahan, tangading daugon ang kagadanan, sinipayagaan pagbagong pagkabuhay liwat. Kaya kay bakan mga angeles ng gabos na santos, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi, Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit at sindaga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangdan, kanang banal, barabling gabos ng kabanalan, kaya ining mga atang namimibig kami, pabanala ka ng bon, kan sa imong espiritu, tangading para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, kan siya sa rugaring nabuot, pinagpasaliban sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat binaakini, tinaw sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini, tayo hindi ang sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo.
Siring man pagkapamanggis, pagkaya man kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinaw sa iya mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, tin mag-inom kaini, tayo ng kalis kan sa kuyang dugo. Kan bagwas sindani natipan, papabaloson para sa indo, asin para sa dakols, pagpatawad ng mga kasalan. Ibuhan ini sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa god na ika magdatong. Kaya kami nagrurumdong kay ni sa imong pagkagadan at sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imong kagurangnan, kat tinapay nin buhay, singkalis sing kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mo, magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimayra kami nag-aarang, kami nagpapakinabang ng hawak kasi dugo ni Kristo. Pagsararoon kan Espiritu Santo, garum dumakagurangnan sa imong simbahan na kalakop sa bilog na kinabahan, tanganing malubos mo siya sa pagkamot. Kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, singgabos na klero, siring man garum duma sa iyong pagkahirak sa mga tugang, nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, orog na itong pinapamibi sa misang ini, asin ang gabos ng mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namibig kami, tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, San Judas Tadeo, sin mga banal na apostoles, sin gabos na santos, sa kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay, na daing kasagkoran, mag-umaw sa pamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Yesu Kristo, huli sa iya, sin kaibanya, sin sa iya, sa imo Diyos, amang makakaman, kapag kasaro, kan Espiritu Santong, gabos kagalangan, sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no, nakaugalian, ngangahas kitang magsabi, amanyamo na yang sa langit, pabanalon ang ngalan mo, mangyari ang buot mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ang sa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya unyan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasalanan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyaman katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Naging dani na talingkas sa kasalan, sinmaligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo kagurangnan, sinabi mo sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa indon, sa kong katuninungan, tinatao ko sa indo, pare pagilingan sa mga kasalan, kung napagtubod kun sa imong simbahan, papagkanigua, siya mapatuninong, asin magkaburunyog. Susug sa imong kabutan, ka nabubuhay nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan kang kagurangnan, mapasaindo, sagod paman. Patinawan ka mo, kan tanda ning katuninongan, peace be with you. Kordero kan Diyos Diyos, na nagpapara kan mga kasalanan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalanan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalanan kan kinaban, taui kami nin katuninongan. uyan sa tong kagurangnan, Kordero kan Diyos, nagpapara kan kasalan kinaban, palala mga inaapod sa pagpakinabang kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, sinan sa kong kalag, mauumayan. Natamanong kita, kanawak ni Kristo, sa buhay na daing kasagporan. Amen.
espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamay kita. Pagurangdan kami na mapakumbabang nagaarang, kinabang mga dolot, in banal na misteryo, tanganing tinugon sa imong aki, nagibon mi sa pagrubdom sa iya, magpatalubo kan sa imong pagkamuot. Huli ki Kristo na sa mong kagurangdan. Amen. Kagurangdan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Nisyonan kamo kan Diyos na makakaman ng Ama, Naki, Sinang Espiritu Santo. Amen. Nulutan ng banal na Eucharistia, lakaw kita sa kaugmahan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father. Pray for